Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Salvación y Servicio. Bueno, en el video de hoy queremos que aprendan a hacer pizza en una fogata. Creo que es uno de los platillos como más llamativos, interesantes, deliciosos. Podría sonar incluso hasta imposible o difícil. Pero no lo es. Ya lo hemos intentado en campamentos anteriores y pues queremos decirles qué fogata necesitan hacer para hacer una pizza, cómo es la preparación y cómo es que nos queda. Así que acompáñenos en este video para que podamos aprender a hacer pizza en campamento. Vamos a comenzar primero con la fogata. ¿Qué fogata vamos a hacer? Pues en esta ocasión vamos a hacer un reflector, una fogata de reflector. Vamos a hacer primero la fogata en forma de tipí y posterior a esto vamos a armar lo que es nuestro reflector y vamos a ocupar, en este caso nosotros tenemos unas varas o unas tablitas de bambú, que es lo que vamos a ocupar para hacer la pared, y también dos bastones más o menos como de 1,5 metros. Y pues vamos a comenzar. Bueno, y vamos a iniciar clavando nuestros bastones. Ya que estos van a ser los que nos ayuden a soportar todo el peso de la pared y darles la estructura. Bueno, y una vez que ya tengamos nuestros dos postes, vamos a ir colocando nuestras tablitas. Estas, por ejemplo, son de bambú, pero igual pueden ser de troncos grandes que aún sean verdes. Y en algunos casos igual podemos recubrirlos de lodo, ya que también va a ayudar a reflejar mucho más el calor. Entonces lo que vamos a ocupar aquí va a ser un amarre continuo, el cual vamos a agarrar dos piolas para poder unirlas. Estas las vamos a dividir justamente a la mitad para que nos alcance a hacer toda la pared. Y ya que está a la mitad, vamos a hacer un ballestrinque. Y esto va a quedar hasta la parte de abajo. Y listo. Y lo que vamos a ir haciendo es poner nuestras tablas apiladas una a una para que podamos formar nuestra pared, que es la que nos va a ayudar a hacer el reflector. Bueno, aquí ya tenemos nuestro reflector. Puede ser un poquito más alto, pero ahorita como vamos a cocinar no lo necesitamos tan alto, porque aquí va a quedar nuestra fogata aquí enfrentito. Bueno, ahora vamos a decirles cómo pueden hacer su masa, que en general es muy fácil, y no se pierdan el video que tenemos de cómo hacer pan. Pero básicamente para una pizza solo necesitamos harina de trigo, papel aluminio, levadura. De esto solo necesitamos un sobrecito y una salsa de tomate para pizza. Esta la pueden comprar en el supermercado o la pueden hacer, pero pues te lleva más tiempo. Yo recomendaría solo traer de esta que se encuentra en el supermercado. Y pues cerillos, porque vamos con eso a prender la fogata. También un recipiente. Este es un pequeño como sartén, puede ser algo de hierro o cualquier molde que soporte el calor de una fogata. Y necesitamos agua y también un bowl de plástico para poder mezclar todo. ¿De acuerdo? Así que vamos a comenzar.
Básicamente para una pizza solo necesitamos harina de trigo, papel aluminio, levadura. De estas solo necesitamos un sobrecito y una salsa de tomate para pizza. Esta la pueden comprar en el supermercado o la pueden hacer, pero pues te lleva más tiempo. Yo recomendaría solo traer de esta. También vamos a necesitar agua y sal. Un bowl de plástico para poder mezclar todo. ¿De acuerdo? Así que vamos a comenzar. Para preparar nuestra masa, lo único que necesitamos es poner en el bowl 2 tazas de harina aproximadamente. Vamos a agregar la sal y la levadura. Luego vamos a incorporarle agua, aproximadamente 1 taza. Y la podemos incorporar poco a poco para que no se nos hagan grumos. Entonces, como pueden ver, agregué solo un poco de agua y vamos a irla incorporando. Eso sí, tienes que amasar perfectamente bien. Trata como de utilizar todos tus dedos. Y lo que va a hacer el agua con la harina es que va a comenzar a estar chiclosa. Y eso está bien. Conforme vayas viendo que la masa necesita más agua porque todavía tiene harina, se la puedes ir incorporando de poco a poco. Así te va a quedar muchísimo mejor. En este caso la harina ya está bien integrada, ya tenemos este efecto aglutinante, pero está un poquito chiclosa, ¿no? Ya al final sí se me despega de las manos, pero sigue un poco chiclosa. Entonces ahí es cuando voy a agregar un poquito más de harina a mi mano nada más. Así más o menos, ¿no? Y entonces voy a empezar a darle palmaditas a la mezcla, a la masita, y van a ver cómo se va a ir despegando poco a poco. Y hasta se ve súper, súper bonita, ¿eh? Ya la puedes moldear un poquito más. Qué bonita se está viendo. Vean, ya tiene forma, pero se me pega la mano. ¿Qué voy a hacer? Ponerme poquita harina en mi mano. Solo poquito. Y entonces le vamos dando forma, poquito a poquito. Y yo les recomiendo que solo usen una mano. Esta es la limpia y esta es la sucia, ¿no? Esta es la que agarra todas las cosas y esta solo agarra la masa, porque si no, pues puedo contaminarla y no queremos enfermarnos del estómago. Y listo, chicos, ya está la masa para pizza. La deben ver un poquito aterciopelada, suavecita, y debe oler a la levadura, ¿ok? Un tip es que le podamos poner una capita de harina por toda la superficie para que no se nos vaya a pegar al recipiente, ¿ok? Entonces, es lo que vamos a hacer.
Y listo. Bueno, esta masa ya está lista, pero necesita esponjarse la levadura, que crezcan esas bacterias. Entonces, la idea es taparlo y ponerlo en calor. Puede ser al sol o si ya tienes iniciada tu fogata, la dejas ahí a las brasas. En nuestro caso la vamos a poner al sol. Ahorita les mostramos cómo la ponemos al sol. Lo voy a tapar así. La vamos a tapar y le vamos a dar oportunidad de que crezca. Bueno, ya estamos en la parte final de la preparación de nuestra pizza. El recipiente que tengan que soporte el calor de un fogón, de una fogata, está bien. Y le voy a poner pues un poco de papel aluminio. Esto porque hemos tenido la experiencia de que se pega una parte de la pizza abajo. Y miren, este lo vamos a marcar para que sea la tapa. Más o menos ya vimos el tamaño. Perdón por el ruido. Y repetimos, pero ahora para la base. Y bueno, ustedes van a ver que nuestra masa creció bastantito, ya que la dejamos en el calor. Y pues ahora es cuestión de creatividad y de distribuirla a la forma del recipiente. Vamos a poner un poquito de harina en el fondo para que no se pegue. Y ahora sí. En nuestro caso esta pizza es rectangular y la verdad creemos que sabe un poco mejor o es más fácil que les quede si es delgada, pero si les gusta con orilla pues gruesa, pues también lo pueden hacer. Ya que expandimos bien la mezcla, pues le estamos haciendo como la orilla, que es lo que va a quedar tal vez un poco más crujiente. Háganlo así con las yemas de sus dedos. Y pues va a servir como de tope para que no se caiga la salsa que le vamos a poner en medio. Esta es la salsa que ya está preparada. Si ustedes la hicieron desde cero, pues también. En general, la salsa de pizza pues es muy aromática, pero es más fácil comprarla y solamente ponerla aquí. Y la nuestra va a ser sencilla, únicamente va a llevar la salsa de tomate y el queso. Y listo. Bueno, aquí vamos a iniciar con nuestra fogata. Vamos a poner nuestra yesca y los palitos que son más pequeños. Aquí lo importante de este tipo de fogatas o este tipo de estructura de reflector es que para cocinar debemos de alimentar siempre continuamente y también tener muchísima leña porque esto nos va a ayudar a que se hagan más brasas y estas van a ser las que al final terminen de cocer nuestro pan.
Y bueno, así la pizza, como pueden ver, pues se cocinó súper bien y vamos a probarla. Uy, quedó muy buena. Mm. Y el proceso aproximadamente tardó una media hora, entonces podría ser bueno para una cena, dejar que se vaya cociendo y al final ya podemos disfrutar todos de nuestra pizza. Bueno, pues muchas gracias por ver. Esperemos que el video les haya sido de utilidad y sigamos practicando para cada día hacerlo mejor. Hasta la próxima.